belai hambai jeng kini sini 12 ghanta ni bonno sini Manu station sung kaham keno khailai mankha national highway bo sung great success national highway bo sini stop kai tabu baba hakeno all Tipra ni kuno jaga wo nukchiya sung oro naidi tini phungni simi Manu wo hamsafar kaisa te kaisa local train kaini nobo stop laika sini ni warrior stroke sini jaga joto tongnai sini beri bodol rock sini sampai sini MLA soho kata langsung sini orang tonglai singkat sukses kali kan ke sini manmung ni bekhak sing himai no tongo ai sini sanmung ni bekhak sini manmung ni bekhak sing himlai no tongo apung ni simi baksa bohok buksa baksa ba dry food kisah muri dok korok sawi sini buma botol rok belakino sukses klaika lengmano lengbu nyawi nok nukung kibilai tini phung nismino tini o jaga train kasulai jak sini ayang munggia rok lai pedi to sini warrior stroke tini kuno violation bokri jotono peacefully khlai lekhasun sini oba haikeno buskang ni coba bote bo sekangi thangnai train tabuk bo yakar chagya khu phungni simi tabuk sak jora sung 12 ghanta ni bon saklai mani train chung oro stop khlaika ko train tabuk bo oro ni loria khu abon bagai sini buma bodol lungthung sini Tipra Motha madar সংগঠন sini YTF DWF jotono o jaga jotoni kurung puthumbai jotoni phanbaino sung tini o samno khlai mankha sung tini 12 ghanta ni bon sung sini great success sung sai mankha ka aba haikeno kaisa symbol bahaino nugu o jaga bo tui chokreng wachabaino kainei sini chobani bisingtei sini hamari ni mari ni wan sugang abono tui chokreng kainei jotono belai hambai lamsogo tai tini ni coba sini bagi sukses buskang ni coba obo jeng oba haikeno kereng lai sekangi thalainya jotono belai hambai